Hey guys, welcome to mobileic.in. ഇത് മെക്കാനിക്കിൻ്റെ ഐസി റീബോൾ ചെയ്യാൻ അങ്ങനെയുള്ള കാര്യങ്ങൾക്ക് യൂസ് ചെയ്യാൻ വേണ്ടിയിട്ട് വന്ന പുതിയ ടൂളാണ്. ഇതിൻ്റെ C9 ഉണ്ടായിരുന്നു, അത് വീഡിയോ ഇതിൻ്റെ മുന്നേ ഇട്ടിട്ടുണ്ട്. ഞാൻ മോഡൽ ഐക്കൺ കാണിക്കുന്ന അവിടെ ക്ലിക്ക് ചെയ്താൽ അതിൻ്റെ വീഡിയോസ് കിട്ടും. ഇതിൻ്റെ മുന്നേ വന്ന മോഡലിൽ ഇത് C9 മൈക്രോ സോൾട്ടിങ് സ്റ്റേഷൻ എന്നാണ് ഇതിൻ്റെ പേര്. മറ്റേത് C6 ആയിരുന്നു. അത് വന്ന 900MTC6 ആണിന്നു. ഇത് 900MTC9 ആണ്. ഏത് സോൾഡറിങ് അയണിന് വേണമെങ്കിലും യൂസ് ചെയ്യാൻ പറ്റും. പിന്നെ വരുന്നത് ഞാനിപ്പോൾ ഊരിക്കൊണ്ടിരിക്കുന്ന ടിപ്പ് ഊരിയതിൻ്റെ ശേഷം വേറെ ഏതെങ്കിലും നോർമലായിട്ട് വരുന്ന സോൾഡറിങ് അയൺ അതിൻ്റെ ഉള്ളിലേക്ക് കണക്ട് ചെയ്ത് വെച്ചാൽ മതി. അതല്ല ഇത് ഈ ബിറ്റ് കണക്റ്റ് ആവുന്ന അയൺ ഉണ്ടെങ്കിൽ കുറച്ചുകൂടി ബെറ്റർ അതാണ്. ഇപ്പോൾ അയൺ ഇല്ലാന്നുണ്ടെങ്കിൽ ഇതിൻ്റെ അയണിൻ്റെ ഉള്ളിൽ വരുന്ന ആ കോയിൽ മാത്രം വാങ്ങിക്കാൻ കിട്ടും. അത് വാങ്ങിയിട്ട് കണക്ട് ചെയ്താലും മതി. സ്ഥിരമായിട്ടിത് കൂടുതലായിട്ട് യൂസ് ചെയ്യുന്നുണ്ടെങ്കിൽ ആ കോയിൽ വാങ്ങിയാണായിരിക്കും ഏറ്റവും കുറച്ചുകൂടി ബെറ്റർ. അങ്ങനെ കറക്റ്റായിട്ട് നിന്നോളൂ. ഈ വൈറ്റ് അയണിൻ്റെ കോയിൽ വരുന്നുണ്ടല്ലോ, അത് മാത്രം വാങ്ങിച്ചിട്ടും കണക്ട് ചെയ്തിട്ട് കേട്ടോ. പിന്നെ അതങ്ങനെ സെറ്റ് ചെയ്ത് വെക്കേണ്ടി വരും. എന്തെങ്കിലും ചെറിയൊരു മരത്തിൻ്റെ മുകളിൽ എന്തെങ്കിലുമൊക്കെ ഫിറ്റ് ചെയ്തതിൻ്റെ ശേഷം ഈ അയണിൻ്റെ കുറച്ചുകൂടി ബെറ്ററായി. കുറച്ച് വില കുറഞ്ഞ ടൈപ്പ് അയൺ വാങ്ങിയാലും മതിയാവും. ഇതിനു വേണ്ടി മാത്രം സ്ഥിരമായിട്ട് കണക്ട് ചെയ്ത് വെക്കാൻ വേണ്ടിയിട്ട് ഇതിൽ അയൺ കണക്ട് ചെയ്തതിൻ്റെ ശേഷം അത് ചെറിയ ട്രെഡായിട്ട് വരുന്നത് അത് ഫിറ്റ് ചെയ്യാം. അത് ഫിറ്റ് ചെയ്തുകൊണ്ടിരിക്കുന്നുണ്ട്. പക്ഷെ അത് ഫിറ്റ് ചെയ്യുമ്പോൾ ടൈറ്റ് ആവുന്നില്ല, അത് ഒന്നായിട്ട് തിരിഞ്ഞു പോകണം അതിൻ്റെ ഉള്ളിലുള്ള. അപ്പോൾ അതാണ് അങ്ങനെ പിടിച്ച് വെച്ചിട്ട് തിരിച്ചു കൊണ്ടിരിക്കുന്നത്. പിന്നെ ഇതിൻ്റെ രണ്ട് സൈഡ് യൂസ് ചെയ്യാൻ പറ്റും കേട്ടോ. മോൾ ഭാഗത്ത് IC വെക്കാനും പറ്റും. IC വെച്ച് കഴിഞ്ഞിട്ടുണ്ടെങ്കിൽ IC ലോക്കായി നിൽക്കും. ഓരോരോ ICക്ക് സൈസിന് കണക്കാക്കിയിട്ട് അവിടെ കട്ടിങ് ഇട്ടിട്ടുണ്ട് മുകളിൽ. പിന്നെ അതിൻ്റെ ബാക്ക് ഭാഗത്ത് ഫ്ലാറ്റ് ആയിട്ടുള്ള കാര്യങ്ങൾ എന്ന് വെച്ചാൽ ഡിസ്പ്ലേൻ്റെ സ്ട്രിപ്പിൻ്റെ മുകളിലുള്ള കണക്ടർ, ടച്ചിൻ്റെ സ്ട്രിപ്പിൻ്റെ മുകളിൽ വരുന്ന കണക്ടർ, അങ്ങനെ കണക്ടറുകളൊക്കെ ഇതിൻ്റെ ബാക്ക് സൈഡിൽ ഊരാൻ പറ്റും. അതിൻ്റെ വീഡിയോ ഞാനിതിൽ ചെയ്തിട്ടില്ല, വേറെ കണക്ടറൊന്നും ഇല്ലായിരുന്നു ചെയ്യാൻ വേണ്ടിയിട്ട്. ഇതിപ്പോൾ ജസ്റ്റ് ഡെമോ ആയിട്ട് ഇവിടെ ഉള്ളത് വെച്ചിട്ട് ചെയ്യാണ്. സോൾഡറിങ് ആണ് വർക്ക് ചെയ്യുന്നുണ്ടോ നോക്കാം. ലൈറ്റ് കത്തുന്നത് അത് റെഡിയാണ്. ഇത് ഐഫോണിൻ്റെ നാൻഡാണ്, 5S ആണ്. അയ്യാണ് ചൂടായിക്കൊണ്ടിരിക്കുന്നുണ്ട്. നാൻഡ് അതിൽ വെച്ച് നോക്കാം കറക്റ്റായിട്ട് നിൽക്കാൻ വേണ്ടിയിട്ട്. റെഡിയാണ്. അതിൻ്റെ ആ സൈഡിൽ ഫുള്ള് ഓരിയെടുത്തപ്പോൾ ക്ലീൻ ചെയ്തിട്ടില്ലായിരുന്നു. ഇതിൻ്റെ മുന്നേ ചെയ്ത സമയത്ത് ഗമ്മ് മാതിരിയുണ്ട്, അതിൻ്റെ ഉള്ളിലൊക്കെ കയറി നിൽക്കുന്നില്ല. സ്റ്റെൻസിലും കൊണ്ട് സൈഡ് ചെത്തിയപ്പോൾ ആ ഗമ്മ് പോകുന്നുണ്ട്. പിന്നെ വേറെ ഐസിൻ്റെ ഗമ്മ് പോകാനുള്ളൊരു ഐസിൻ്റെ ഗമ്മ് പോകാനുള്ള മെക്കാനിക്കിൻ്റെ ലിക്വിഡ് വേറെ വരുന്നുണ്ട് കേട്ടോ. ഏകദേശം ഒരു 320 റുപ്യ റേഞ്ചിൽ വരുന്നുണ്ട്. പിന്നെ ഇനിയിപ്പോൾ ആ സൈഡത്തെ ഗമ്മ് പോക്കിക്കൊണ്ടിരിക്കുകയാണ് സ്റ്റെൻസിൽ വെച്ചിട്ട്. ഏകദേശം അപ്പോൾ അയണ് ചൂടായി തുടങ്ങിയിട്ടുണ്ട്. ജസ്റ്റ് ചെക്ക് ചെയ്യാൻ വേണ്ടിയിട്ട് അതിൻ്റെ മുകളിൽ വെച്ച സമയത്ത് പിന്നെ ഇതിൻ്റെ ബാക്ക് സൈഡ് യൂസ് ചെയ്യാൻ പറ്റും കേട്ടോ. അത് പിന്നെ ചെയ്യാൻ വേറെ സ്ട്രിപ്പൊന്നും ഇല്ലായിരുന്നു, അതിനെ കൊണ്ട് പിന്നെ ചെയ്ത് നോക്കിയില്ല. പിന്നെ ഇത് കഴിഞ്ഞ് ഐസ് ഏകദേശം ഇപ്പോൾ ചൂടായിട്ടുണ്ട്. ജസ്റ്റ് ഒന്ന് ചെക്ക് ചെയ്യാൻ വേണ്ടിയിട്ട് വെച്ച് നോക്കിയതാണ്, PPD ഇടാതെ. അത് പിച്ചളതിനെ കൊണ്ടായിരിക്കും, നല്ല ചൂട് വരുന്നുണ്ട് സാധാരണക്കാട്ടി. പിന്നെ അതിൻ്റെ ശേഷം ഇനി PPD പിന്നെ കുറച്ച് ഒരു 183 ആണ് എടുത്തത്. അതിൻ്റെ ടെമ്പറേച്ചർ മെൽറ്റിംഗ് പവർ 138 അല്ല 183 ആണ്. അപ്പോൾ കുറച്ചുകൂടി റേറ്റും കുറവാണ്, കുറച്ച് മുന്നുള്ള സ്റ്റോക്കുമാണ്. അപ്പോൾ പിന്നെ തന്നെ എടുത്ത്.
lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains. I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things. Gonna make a fucking name, I just wanna be famous. But I don't want that cheap fame, no I'm not that vain. I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate, bitch, you can fucking fight me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a
ദൈക്കയും സേരയും സെപ്പകയും പടുപ്പത്ത് അമർത്തും.